الحمد لله وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم القيامة. أما بعد، فصل في المعربات. نقرأ: المعربات كلها قد تعرب بالحركات أو حروف تقرب، فأول القسمين منها أربع، هنا المعربات كلها تعرب. Jadi semua yang mu'rab telah di'irabkan bil harakat, imma bil harakat wa imma bil huruf. Bil huruf taqrab, huruf ini cabang dari harakat, ya. Taqrab yakni dekat. I'rab dengan huruf ini cabang dari i'rab dengan harakat. Wa awwalul qismain, yang pertama dari dua jenis, yaitu apa? Al-harakat. Itu ada 4. Wa hiya allati marrat bi dhammin turfa'u. Dia yang telah lewat yaitu dirafa'kan dengan dhammahnya. Jadi yang pertama dari mu'rabat bil huruf. Yang pertama dari mu'rabat bil huruf adalah dhammah. Mu'rabat bil harakat. Yang pertama dari mu'rabat bil harakat adalah dhammah. Wa kullu ma bi dhammatin qad irtafa'. Naqra. Wa kullu ma bi dhammatin qad irtafa' fa nasbuhu bil fathi mutlaqan yaqa'. Kedua yaitu fathah, yakni mu'rabat dengan harakat. Yang pertama dhammah, yang kedua fathah. Setiap kullu ma bi dhammatin qad irtafa', setiap yang dhammah telah dirafa'kan, fa nasbuhu bil fathi, dan nasabnya dengan fathah mutlaqan yaqa', yani secara mutlak terjadi. Naqra. Wa khafdul ismi minhu bil kasril tuzim wal fi'lu minhu bis sukuni munjazim. Khafd isim dengan kasrah, kemudian fi'il dengan sukun sebagai jazm. Nah, ini i'rab dengan apa? Harakat. Yang pertama tadi dhammah, yang kedua adalah fathah, yang ketiga kasrah, dan yang keempat adalah sukun. Yang keempat adalah sukun. Dan ini i'rab dengan apa? Dengan harakat. Jadi i'rab dengan harakat itu ada berapa? Ada 4. I'rab bil harakat ini ada 4. Yang pertama apa? Ad-dhammah, kemudian al-fathah, kemudian al-kasrah, kemudian yang ketiga apa?
as-sukun. Nah, yang ada pada 4 ini juga ada 4. Apa ikhwah? Yang pertama al-ismu al-mufrad. Isim mufrad marfu' bi dhammah, mansub bil fathah, dan majrur bil kasrah. Kemudian yang kedua apa? Jam'u taksir. Jam'u taksir kadzalika mithlu isim mufrad. Thumma madza? Jam'u muannatsin salim. Jam'u muannatsin salim marfu' bi dhammah, mansub bil fathah, wa afan. Jam'u mudzakkar salim marfu' bi dhammah, mansub bil kasrah. Mansub bil kasrah wa majrur bil kasrah. Tapi semuanya harokat. Kemudian yang terakhir apa? Al-fi'lu al-mudhari' alladhi lam yattasil bi akhirih syai'. Nah, ini 4 ini. Jadi i'rab bil harakat ada 4. Fathah, dhammah, fathah, kasrah, sukun juga ada pada 4, yaitu al-ismul mufrad, jam'u taksir, jam'u muannatsin salim, kemudian al-fi'lu al-mudhari' alladhi lam yattasil bi akhirih syai'. Naqra. Lakin kahindatin linasbihin kasar wa ghairu masrufin bifathatin yujar. Nah, ini tadi yang kita sebutkan. Hindat huna jam'u muannatsin salim. Linasbihin kasar. Nasabnya dengan kasrah. Kemudian wa ghairu masrufin, adapun mamnu' min as-sarf juga bi fathatin yujar, yakni majrurnya dengan apa? Fathah. Majrurnya dengan fathah. Ini 2 yang beda. Pertama apa? Jama' muannats salim, mansubnya dengan kasrah, kemudian mamnu' min as-sarf, majrurnya dengan fathah. Wa kullu fi'lin kana mu'tallan juzim bihadfi harfi illatin kama ulim. Kullu fi'lin kana mu'tallan juzim. Jadi setiap fi'il yang mu'tal, yang dijazmkan, yaitu dijazmkan dengan apa? Bihadfi harfi illatin, yaitu dengan dihilangkan harfu illah. Kama ulim, sebagaimana diketahui. Dan ini sudah kita jelaskan kemarin. Lam yarmi, lam yarju, lam yas'a, ya, huruf illatnya hilang. Nah, kemudian wal mu'rabatu bil hurufi arba'u wa hiya al muthanna wa dhukurun tujma'u. Nah, ini. Jadi al-mu'rabat bil huruf itu ada 4 juga. Muthanna, kemudian dzukurun tujma'u jam'an sahihan kal mithalil khali. Naqra. Jam'an sahihan kal mithalil khali wa khamsatul asma'i wal af'ali. Jadi mu'rabat bil huruf itu ada 4. Pertama apa? Muthanna. Kemudian dzukurun tujma'u jam'an sahihan. Dzukurun tujma'u jam'an sahihan, ini jama' mudzakkar salim. Kal mithalil khali, seperti contoh yang telah lalu. Contoh yang telah lalu apa?
as-salihuna hum ulul makarim. As-salihuna hum ulul makarim. Kemudian yang selanjutnya khamsatul asma. Ini yang keberapa ikhwah? Yang ketiga, yaitu al-asma al-khamsah wal af'al yani al-af'al al-khamsah. Faham? I'rab bil huruf. I'rab bil huruf awalan mada? Nah, ini peranakan dari dhammah. Apa peranakan dari dhammah? Al-waw. Kemudian peranakan dari fathah, yaitu apa? Al-alif. Kemudian peranakan dari kasrah, yaitu al-ya. Kemudian an-nun. Kemudian an-nun, ini al-waw, al-alif, al-ya dan an-nun. Ini huruf, ya. Dan ada 4 Yang pertama apa? Tadi disebutkan yang pertama apa? Musanna. Apa i'rabnya musanna? Marfu' bil alif, mansub wa majrur bil ya. Thumma athani jam'u mudzakkarin salim. Ma i'rab jam'u mudzakkarin salim? Marfu' bil waw, mansub wa majrur bil ya. Thumma atsalits al-asma' al-khamsah. Ma hiya i'rabul asma' al-khamsah? Marfu' bil waw, mansub bil alif wa majrur bil ya. Huna marfu' bil waw, mansub bil alif wa majrur bil ya. Thumma al-rabi' al-asma' al-af'al al-khamsah. Al-af'al al-khamsah huna marfu' bi'ih? Bin nun, yani bi thubutin nun. Mansub wa majzum bihadfiha, bihadfin nun. Hadhihi huwa madha i'rab al-huruf. Idzan i'rab bil harakat: dhamma, fathah, kasrah, sukun. Yani mufrad, jamak taksir, jamak muannas salim, al-fi'lul mudhari' alladhi lam yattasil bi akhirih shay'. Thumma i'rabul huruf al-waw wal alif wal ya wan nun huna fil muthanna wa jam'u mudzakkarin salim. Al-asma' al-khamsah yani marfu' bil waw, mansub bil alif, majrur bil ya. Wa al-af'al
هنا الأسماء الخمسة مرفوع بالواو منصوب بالألف ومجرور بالياء والأفعال الخمسة مرفوع بالنون يعني بثبوت النون ومنصوب ومجزوم بماذا؟ بحذف النون. فهمتم هذا؟ ini mulai. نقرأ. أما المثنى فلرفعه الألف ونصبه وجره بالياء عرف. هنا مثنى مرفوع بالألف ومنصوب ومجرور بالياء عرف يعني dikenal dan diketahui hal tersebut. Wakal muthanna al-jam'u fi nasbin Wakal muthanna al-jam'u fi nasbin wa jar wa raf'uhu bil wawi marra wastaqar. Seperti muthanna jamak. Jamak di sini apa? Jamak mudzakkar salim. Fi nasbin wa jar. Pada nasab dan jarnya seperti muthanna. Apa nasab dan jarnya? Bil ya. Wa raf'uhu bil waw marra wastaqar. Idzan huna jam'u mudzakkar salim. Ma i'rabu jam'u mudzakkar salim? Ati mukabbir ya. مذكر سالم مرفوع بالضم نعم مرفوع بالواو منصوب والمجرور بالياء جميل. نقرأ. والخمسة الأسماء كهذا الجمع في رفع وخفض وانصبا بالألف. يعني الأسماء الخمسة كذا الجمع في الرفع. يعني الأسماء الخمسة marfu'nya seperti jamak mudzakkar salim. Jamak mudzakkar salim marfu' dengan apa? Al-waw. Berarti al-asma' al-khamsah marfu' bil waw. Begitu pula khafatnya. Khafatnya al-asma' al-khamsah seperti jamak mudzakkar salim. Apa khafatnya jamak mudzakkar salim? Bil ya. Berarti al-asma' al-khamsah ya makhfudnya dengan apa? Al-ya. Wansiban bil alif dan mansubnya dengan alif. Berarti i'rab al-asma' al-khamsah ma hiya? Marfu' bil waw, mansub bil alif, majzum bil ya. Naam. Majzum? Ma fi majzum. Majrur bil ya. Majrur. Asma. Naam. نقرأ والخمسة الأفعال رفعها عرف بنونها وفي سواه تنحذف. والخمسة الأسماء ما هي الأفعال الخمسة؟ والخمسة الأفعال يفعلون تفعلون يفعلون تفعلون يفعلين تفعلين يفعلون يفعلون تفعلون يفعلين تفعلين. أنت ما هي الأسماء الخمسة؟ يفعلان تفعلان. أيوة يفعلان تفعلان تفعلين. هذه الخمسة. رفعها عرف بنونها يعني بثبوت النون مرفوع بثبوت النون وفي سواه تنحذف وبسوى رفع إذن سوى رفع ماذا سوى رفع ماذا نصب والجزم لأن الفعل إذن من هنا نقول ماذا أن الأفعال الخمسة مرفوع به
bi thubutin nun. Mansub wa majzum bi hadfin nun. Naam. Thumma na'ti ila babil ma'rifati wan nakirah. Naqra. Qala al-muallif rahimahullah wa in turid ta'rif al-ismi an-nakirah fahuwa alladhi yaqbalu al-mu'athirah. Jadi kalau kamu ingin menjadikan isim nakirah menjadi ma'rifah, yaitu gampang caranya. Wa huwa alladhi yaqbalu al. Dia nakirah itu menerima al. Dan ketika al itu diterima oleh nakirah, maka al ini mempengaruhi dia, maka berubahlah jadi apa? Ma'rifah. Contoh, rajulun, dimasukkan al, ar-rajulu. Berarti rajulun ini nakirah. Kenapa? Karena dia menerima al. Abbas, al-Abbas. Apakah Abbas di sini dia nakirah? Iya, dari mana? Menerima al. Abbas ini ada al atau dia al, nggak ada pengaruh. Karena Abbas alam. Ketemu al pun al-Abbas. Jadi Abbas dengan al-Abbas sama-sama ma'rifah. Ada alnya atau tidak alnya. Karena dia alam, maka ini tidak nakirah. Al-Abbas di sini bukan nakirah karena dia tidak terpengaruh dengan apa? Al. Hasan. Kemudian Al-Hasan. Ini nama orang ya. Hasan nakirah apa bukan? Bukan. Kenapa bukan? Karena enggak pengaruh ketika masuk al, dia tetap sebagai ma'rifah. Hasan, Al-Hasan. Fahimtum ya akhwah? Baitun, al-baitu. Bait nakirah wala ma'rifah? Hah? Nakirah lih? Liqabuli al. Karena dia menerima al dan setelah menerima jadi berubah. Al-bait jadi ma'rifah. Maka bait di sini sebagai apa? Nakirah. Fahimtum? Nah, naqra. Wa ghairuhu ma'arifun wa tuhsaru. Ini selain isim nakirah, maka dia ma'rifah. Tuhsaru, dia terbatas fi sittatin fal awwalus mun mudmaru. Awal dari ma'rifah apa? Isim dhamir. Yukna bihi an zahirin fayantami. Yukna, yakni diberi nama dengannya, dikunyahkan dari isim zahir. Contoh, Muhammadun jalisun, huwa jalisun. Nah ini huwa dinamakan siapa? Muhammad. Nah gitu. Yukna bihi an zahirin fayantami. Fayantasib. Yantami ini yantasib lil ghaib. Al-ghaib ini orang ketiga. Wal hudur orang kedua. Orang kedua atau bisa dikatakan nama al-mukhatab. Ini orangnya hadir, ada di hadapan kita.
At-takallum yang ngomong, berarti orang pertama. Paham tuh? Wa qassamuhu thaniyan limuttasil mustatirin au barizin au munfasil. Nah, pembagian yang kedua dari dhamir, kalau pembagian yang pertama tadi lil ghaib, lil hudur, lil mutakallim. Sekarang pembagian yang kedua muttasil, mustatir, au bariz, au munfasil, atau ringkasnya adalah dhamair. Pembagian yang pertama itu apa? Lil ghaib, lil hudur atau lil mukhatab. Thumma lil mutakallim. Pembagian yang kedua dari dhamair bariz dan mustatir. Baris dan apa? Mustatir. Baris ini ada dua, ikhwah, yaitu apa? Munfasil dan ada muttasil. Munfasil dan muttasil. Mustatir ini ada dua, wujuban wa jawazan. Fahimtum hadha? Dan masing-masing dari pembagian yang kedua ini mesti ada pembagian yang pertamanya. Baris, munfasil, muttasil ini ada lil ghaib, lil mukhatab, lil mutakallim. Begitu pula mustatir. Ya, pada wujuban dan jawazan ada ghaib, mukhatab dan mutakallim juga. Nah, nanti insyaallah mungkin ada sebagian yang dirinci oleh beliau. Nah, ini yang pertama, ma'rifah yang pertama yaitu apa? Ad-dhamir. Naqra. Thanil ma'arifi syahiru bil alam ka Ja'farin wa Makkatin wa kal haram. Yang kedua dari ma'rifah yaitu yang terkenal dengan alam. Alam itu maksudnya nama orang, nama tempat. Itu alam. Ka Ja'far, Ja'far ini nama orang. Makkah nama tempat, Al-Haram juga. Wa ummi Amrin wa abi Sa'idi wa nahwi kahfi dhulmi war rasyidi. Fama ata minhu bi ummin au bi ab fakunyatun wa ghairuhu ismun aw laqab. Jadi nama yang didahului fama ata minhu bi ummin aw abin seperti ummi Amrin, ummu Amrin, ini namanya apa?
kunyah. Atau bi abin, Abu Sa'id itu juga kunyah. Atau juga bisa ditambahkan bibnin atau ibnatin. Ibnu Muhammad, bintu Muhammad. Ini juga namanya apa? Kunyah. Paham tuh? Fakunyat wa ghairuhu ismun. Ismun ini contohnya Ja'far, Makkah, Haram, Al-Haram. Kemudian laqab. Laqab ini kahfi zulm. Kahfi zulm itu mengisyaratkan kepada zaman yang diktator, yang penuh dengan kebodohan. Kahf itu kan apa? Gua ya. Gua yang gelap. Ar-Rasyid ini biasanya julukan untuk orang, Ar-Rasyid, orang yang lurus dan yang lain. Ini laqab. Seperti Zainul Abidin. Ya, ini laqab juga. Nah ini beliau mengatakan fama limadhin au bidhammin musy'iru. Fama bimadhin au bidhammin musy'iru falaqabun walismu ma la yusy'iru. Kalau berbentuk pujian atau celaan ya yang dilekatkan, maka ini laqab. Kayak tadi Ar-Rasyid ini pujian. Zainul Abidin ini pujian. Yang celaan tadi ya kahfu zulm dan yang lain. Maka ini laqab. Falismu ma la yusy'iru. Kalau isim itu tidak dilekatkan padanya pujian atau celaan. Seperti tadi Ja'far, Makkah, ya Al-Haram. Nah, thalithuha isyaratun kadza wa dhi. Rabi'uha mausulul ismi kalladhi. Nah, yang ketiga dari ma'rifah adalah isyarah. Ma'rifah isyarah. So, kita katakan apa? Ismul isyarah. Asma al-isyarah hunaka lil qarib wa hunaka lil ba'id. Lil qarib mithlu madha ya ikhwah? Hadha huna lil mudhakkar. Hadhihi lil muannath. Asluhu dha, dhihi, haknya itu litanbih. Cuman orang sudah kadong hadza hadhihi. Asalnya haknya ini bukan isyarah, yang isyarahnya dha-nya aja, dhihi-nya aja. Kemudian untuk ba'id dzalika. Asalnya dha-nya aja yang isyarah. Kemudian tilka. Kemudian apa? Tilka. Dzalika ini muannats. Mudzakkar.
wa tilka ini untuk muannats. Nah, untuk qaribnya haula asalnya ulai, haulai. Ini jamak mudzakkar wa muannats. Kalau ulaika ini jamak aidan mudzakkar wa muannats. Untuk musanna ada tani atau dzani. Ini dzani atau tani. Nah, itu isim al-isyarah. Kemudian al-mausul, al-asma al-mausulah. Alladhi, alladhani, alladhina. Kemudian bentuk jamaknya alladzina. Kemudian allati, allatani, kemudian allai atau allati atau allai, alladani ya. Nah, ini semuanya untuk mudzakkar, ini mufrad, mutsanna, jama', ini untuk muannats. Mufrad, mutsanna, jama'. Berarti urutannya apa? Urutan ma'rifah. Urutannya alam, dhamir, al-alam, isyarah, mausul. Berapa sudah? Yang ma'rifah 4. Dhamair, alam, isim isyarah, kemudian isim mausul. Nah, satu lagi, lihat. Wa khamisuha mu'arrafun biharfi al kama taqulu fi mahallinil mahal. Ini yang ada 6 ya, ma'rifah. Khamisah mu'arraf yang bentuk ma'rifahnya dengan kemasukan alu ta'rif, sawan kana qamariyya am syamsiyya. Kama taqulu fi mahal biduni al thumma tudkhil al mahal wa hakadha. Sadisuha ma kana min mudhafi liwahidin min hadhil asnafi. Nah, yang ke-6 yang mudhaf kepada salah satu dari sebelumnya. Salah satu dari sebelumnya berarti dhamir atau alam atau isim isyarah atau isim mausul atau al. Maka ketika mudhaf kepada itu maka
dia jadi apa? Ma'rifah. Kaqaulika ibni. Limadha huna ma'rifah ibni? Mudhaf ila dhamir. Wa ibnu Zaidin. Naqra wa ibnu Zaidin. Limadha ibnu Zaidin huna ma'rifah? Mudhaf ila al-alam. Wa ibnu dhi. Limadha wa ibnu dhi huna ma'rifah? مضاف إلى اسم إشارة. وابن الذي ضربته. لماذا هنا معرفة ابن؟ مضاف إلى اسم موصول. وابن البذيء. لماذا هنا وابن البذيء؟ ابن هنا معرفة مضاف إلى محل بأل. selesai sudah. Ma'rifah nakirah. Apa nakirah? Nakirah apa yang tidak ada dari tanda-tanda ma'rifah. Dan dia bisa tanwin. Dan tidak ada alif lam. Dan ada tanda-tanda ma'rifah. Kurang tepat. Nah, yang terlambat ya. Apa nakirah? Rizki. Bersifat umum, ya itu nakirah. Tapi tadi menurut muallif apa? Antum? Mu'athira, yang menerima al dan pengaruh alnya itu merubah jadi ma'rifah, itu nakirah. Kam ma'arif? Ada berapa ma'rifah? Sita mahya. Al-awwal isim dhamir. Tsani alam. Al-thalith isim isyarah. Al-rabi isim mausul. Al-khamis muhal bi'al. Al-sadis idhafah ila ma'rifah. Nah, mudhaf ila ma'rifah. Baik, naqra. Babul af'ali. أفعالهم ثلاثة في الواقع ماض وفعل الأمر والمضارع. Ini fi'il latika ma'ruf, madin menunjukkan kepada lampau, amr menunjukkan talab di waktu yang akan datang, mudhari menunjukkan kepada masa sekarang dan yang akan datang. فالماضي مفتوح الأخير انقطع عن مضمر محرك به رفع. ماضٍ, semua fi'il madhi ini mabni. Perhatikan, semua fi'lin madhin itu mabni, semuanya. Apa binanya yang pertama? Bina yang pertama maftuh. Al-akhir inqati', apabila dia terputus. An mudmarin, dari dhamir muharrik bihi rafa'. Yani dhamiru raf'in mutaharrik. Dhamir yang posisinya dia sebagai rafa'. Qumtu, qumta, qumtum, qumtuma, ya, ila ghairi dzalika. Kalau enggak bersambung dengan dhamir rafa' mutaharrik. Contoh misalnya daraba. Ini daraba fi'lun madhin mabniyun 'alal fathi. Fi'lun madhin mabniyun 'alal fathi. Atau misalnya ketika bersambung dengan aliful itsnain,
daraba, daraba. Ini juga mabni alal fathi. Ya. Yang dimaksud quti' an mudmarin muharrikin bihi rufi' itu secara umum. Ya, tidak masuk di dalamnya apa? Aliful itsnain. Naqra fa in ata ma'dzad dhamiri sukkina. Kalau bersambung dengan dhamir rafa' mutaharrik, darastu, atau darasna, atau darasta, darastuma, darastum, atau darasti, darastuma, darastunna. Ini mabninya ala sukun. Yani darastu مثلا هنا فعل ماض مبني على السكون لاتصاله بضمير رفع متحرك. لاتصاله بضمير رفع متحرك, atau bisa juga kita katakan لاتصاله بتاء فاعل. فهمتم هنا؟ نقرأ وضمه مع واو جمع عينا mabni ala dhamm, mabni ala dhamm. Kalau bersambung dengan wawul jamaah ujina, ini ditentukan wawul jamaahnya. Misalnya darasu huna fi'lun madin mabni ala madha? Ala dhamm. Limadha? Liittisalihi biwawil jamaah. Liittisalihi biwawil jamaah. Pokoknya yang keluar dari asalnya fi'lun madin itu mabni alal fathah. Kalau keluar dari itu maka disebutkan sebabnya. Limadha? Liittisalihi bidhamiri raf'in mutaharrik مثلا atau liittisalihi biwawil jamaah مثلا. Adapun kalau bersambung dengan alif enggak perlu disebutkan liittisalihi bi alif karena memang asal dari bina'u al-madhi fathah. Fahimtum ya ikhwah? Naktub. Ini kaidah penting. Kullu fi'lin madin mabniyun. Kullu fi'lin madin mabniyun. Nah, sekarang kita bahas ahwal bina al-fi'lil madhi. Pertama apa ikhwah? Mabni alal fath. Idza lam yattasil bi akhirih syai'. Kalau tidak bersambung dengan dhamir apapun. Au idza ittasalat bihi aliful itsnain. Nah, kemudian yang kedua apa? Mabni alaih ala sukun. Mata mabni ala sukun? Idza ittasala bihi dhamir raf'in mutaharrik illa fi madha? Aliful itsnain. Illa fi alifil itsnain. Thumma al-waw. Mata al-waw? Idza ittasalat bihi wawul jamaah.
هذا هو بناء أحوال بناء الفعل الماضي. Tadi apa nulisannya? Mana? مبني على الضم. نعم عفوا، مبني على الضم، ضمة أو الضم، مبني على الضم. نعم. نعم نقرأ. نأتي بعد ذلك إلى الأمر، والأمر مبني على السكون أو حذف حرف علة أو نون. هنا أيضا حالة الأمر، أيضا ضع القاعدة أن كل فعل الأمر مبني. Semua fi'il amr itu mabni. Ahwal bina'il amr. أولا مبني على ماذا؟ السكون. متى مبني على السكون؟ إذا لم يتصل بآخره شيء. إذا لم يتصل بآخره شيء. أسكت. هنا أسكت فعل الأمر مبني على السكون وفاعله ضمير مستتر وجوبا تقديره أنت. ثم حذف النون. متى الأمر مبني على حذف النون؟ إذا اتصلت به أولا ماذا؟ ألف الاثنين. ثم ثانيا ماذا؟ ياء المخاطبة. ثم ثالثا ماذا؟ واو الجماعة. واو الجماعة. إذا قلنا اسكتوا، اسكتوا، عارف أنت اسكتوا. اسكتوا فعل الأمر مبني على حذف النون. لماذا؟ لأن فعل الأمر مبني. Asal dari bina'u al-amr sukun. Jadi hukum asal mabninya amr itu sukun. Kalau selain sukun maka disebutkan ilatnya dalam i'rab. فعل الأمر مبني بحذف النون لاتصاله. نعم، ماذا لاتصاله بواو الجماعة. والفاعل وواو الجماعة. وواو الجماعة ضمير بارز متصل مبني على السكون في محل رفع فاعل. نعم هذا هو. فهمتم؟ كذلك في قولك اسكتي، اسكتي هنا أيضا فعل الأمر مبني على حذف النون
liittisalihi biya'il mukhatabah. Liittisalihi biya'il mukhatabah. Atau disebutkan huna fi'lul amri mabniyun ala hadfin nun liittisalihi biya'il mukhatabah wa ya'ul mukhatabah dhamirun barizun muttasilun mabniyun ala sukun fi mahalli raf'in madha fa'il kadzalika uskuta wa hakadha. Fahimtum? ثم الثالث هنا حذف حرف العلة هنا في الأفعال المعتلة مثل أدعو في الأفعال المعتلة إذا لم يتصل بآخرها شيء مثل أدعو. أدعو هنا فعل الأمر مبني على حذف حرف العلة لأنها من الأفعال المعتلة مبني على حذف حرف العلة لأنها من الأفعال المعتلة وفاعله ضمير مستتر وجوبا تقديره أنت. امشي أعرف امشي. امشي فعل الأمر مبني على حذف حرف العلة وفاعله لأنه من الأفعال المعتلة وفاعله ضمير مستتر وجوبا تقديره أنت. نعم هكذا سهل gampang kan nahu. Alhamdulillah. نعم نقرأ وافتتحوا مضارعا بواحد من الحروف الأربع الزوائد. Ini mudhari' mesti dibuka dengan salah satu dari huruf tambahan. Hamzun wa nunun wa kadha ya'un wa ta. Hamzun adhabu, nun nadhabu, ya yadhabu, ta tadhabu. Nah, semua mengikuti itu, enggak lepas dari itu. Yajma'uha qawli anaitu ya fata. Nah, terkumpul pada kata anaitu, yakni hamzah nun ya ta. Wa haitsu kanat fi ruba'iyyin tudam wa fathuha fi ma siwahu multazam. Nah, kalau ruba'i alias thulathi mujarrad biharf itu awalnya dhammah. Contohnya yu'allimu, contohnya yuslimu, contohnya yujahidu. Ya, adapun yang lain maka fathah. Yadrusu, yaftahu, atau misalnya pada khumasi yanfa'ilu, yafta'ilu, ya, dan yang lain. Nah, paham mana? Nah, baru kita masuk kepada bab i'rabil fi'il. Kalau tadi disebutkan sudah bina'u al-fi'li al-madhi wal amr, sekarang i'rab fi'il. Tentu i'rab fi'il mengarah kepada siapa? Mudhari'. Karena fi'il dua itu amr dan madhin semuanya mabni.
Adapun yang murad cuma satu, yaitu apa? Mudhari. Mudhari pun itu dikecualikan dua. Kalau bersambung dengan nunun niswah dan bersambung dengan nunun taukid, maka dia apa? Mabni. Naqra. Raf'ul mudhari'i alladhi tajarrada an nasibin wa jazimin ta'abbada. Nah, mudhari' kalau dia kosong dari yang menasabkan dan menjazamkan, maka dia marfu' selamanya. Dia marfu' selamanya. Contoh, yadhhabu Muhammadun. Yadhhabu Muhammadun. Yadhhabu fi'lun mudhari'un marfu'un wa alamatu raf'i dhammatun zahiratun fi akhirih. Muhammadun fa'il. Kalau dibalik, Muhammadun yadhhabu. Apa i'rabnya yadhhabu? Muhammadun yadhhabu. Yadhhabu fi'lun mudhari'un marfu'un wa 'alamatu raf'ihi dhammatun zahiratun fi akhirih wa fa'iluhu dhamirun mustatirun wujuban jawazan taqdiruhu huwa. Naam, jawazan. Fi wa jumlatu yadhhabu wa jumlatul fi'li wa fa'ilihi fi mahalli raf'in khabar mubtada. Naam, hakadha. Fansib, naqra. Fansib bi ashrin wa hiya an wa lan wa kay. Kadha idhan in suddirat wa la mukay. Wa la mujahdin wa kadha hatta wa aw. Wal wawu wal fa fi jawabin qad anaw. Bihi jawaban ba'da nafyin aw talab. Kala tarum ilman wa tatrukat ta'ab. Kita mulai bahas pelan-pelan pada nawasib. Nawasib ada 10 disebutkan oleh An-Nazim rahimahullah. Pertama an ini harfu masdar. Wa nasbin disebut masdar karena yata'awwal ilal masdar. Wa nasbin wa istiqbal, menunjukkan istiqbal. Berarti yuridu Muhammadun an yata'allama an-nahwa. Dan ini perlu diperhatikan bahwa an di sini biasanya menunjukkan ar-roja awil khauf atau toma' atau masyabaha. Yani an ini biasanya menunjukkan kepada keinginan, harapan, rasa takut, rasa tamak gitu. Biasanya uridu an atau arju an atau akhsha an. Nah ini takut. Akhsha an adkhulan naro. Saya takut masuk neraka. Itu an. Jadi dhabitnya perhatikan baik-baik. Biasanya yadullu ala roja wal khauf wat tama' wa ma syabahahu. Berarti ini yurid ingin.
فهمتم هذا؟ إذن هنا يتعلم فعل مضارع منصوب بأن وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره وفاعله ضمير مستتر جوازا تقديره هو لن هنا حرف نفي ونصب واستقبال لن يفلح المنافقون يفلح أعرب يفلح يفلح فعل المضارع منصوب بلن وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره. نعم حسبك. An, lan, kai, urutannya kai. Kai أيضا حرف مصدر ونصب ويشترط في النصب بها أن يتقدم لام التعليل وإلا فتنصب بأن مضمرة بعد كي. Ya, jadi kai itu kalau nggak ada lamnya likai, maka dia menasabkannya dengan annya mudmarah. Ya. Contoh, naqra ata'allamu likai anjaha. Aku belajar agar aku sukses. Likai anjaha, lihat perhatikan. Anjaha di sini fi'lun mudhari'un mansubun bi likai langsung, wa alamatu nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirih wa fa'iluhu dhamirun mustatirun wujuban. Kenapa dikatakan wujuban? Karena fa'ilnya nggak bisa dinampakkan dalam isim dhahir, maka dikatakan wujuban. Beda seperti tadi Muhammadun yadhhabu. Nah ini jawazan karena bisa dibalik, yadhhabu Muhammadun. Muhammadnya bisa jadi apa? Fa'il. Ya, wujuban takdiruhu ana. Tapi kalau lamnya dibuang, ata'allamu kai anjaha, maka anjaha huna fi'lun mudhari'un mansubun bi an mudmarah ba'da kai. Bi an mudmarah ba'da kai. Karena asalnya kai an. Ya, kemudian wa alamatu nasbihi fathatun zahiratun fi akhirih wa fa'iluhu dhamirun mustatirun ila akhirih. Huna kai. Kada idzan, kemudian idzan. In suddirat. Idzan ini harus terletak di awal kata. Ungduru. Idzan harfu jawabin wa jazain wa nasbin. Yushtaratu li nasbil mudhari' biha thalathatu huruf. Thalathatu syurut, bukan huruf ya. Thalathatu syurut. Awalan an takuna idzan fi sadril jumlah. Harus idzannya ini di depan. Fi sadri jumlatil jawab. Nahwu qila azuruka ghadan insyaallah. Qultu idzan ukrimaka. Tapi kalau idzannya di belakang, maka tidak menasabkan apa? Fi'il. Kalau jawabannya, aku akan mengunjungi kamu besok insyaallah. Ukrimuka idzan. Nah, ini karena idzannya di belakang maka enggak menasabkan. Kemudian yang kedua, an yakuna al-mudhari' al-waqi' ba'daha dalan 'ala al-istiqbal. Menunjukkan kepada istiqbal. Ma'nahu an yatakhallas ma'na al-fi'l al-mudhari' lil mustaqbal fala yadullu 'ala al-hal. Nahu qila, kalau ada orang yang mengatakan ja'al ustaz, idzan usaddiquka. Ini enggak menasabkan. Kenapa? Enggak menunjukkan mustaqbal.
Wong sudah ada ustadznya kok. Udah datang ustadznya. Kalau begitu saya membenarkanmu. Dari mana orang beneran itu udah datang ustadznya. Maka ini enggak pengaruh. Jadi yang menunjukkan kepada istiqbal. Kemudian yang ketiga, alla yanfasil bainaha wa bainal mudhari' fasil. Wairul qasam awin nida aw la nafiyah. Tidak boleh terpisah dengan pemisah kecuali apabila pemisahnya sumpah atau nida atau la nafiyah. Contoh, sa'ajtahidu fi durusi insyaallah. Wa qila laka idzan wallahi tanjaha. Nah, ini sumpahnya ini enggak mempengaruhi untuk menasabkan apa? Mudhari, tetap nasab. Atau idzan ya Muhammadu tanjaha. Atau idzan la yakhiba sa'yuka. Idzan la yakhiba sa'yuka, karena di tengah-tengahi oleh la nafiyah. Tapi kalau tidak di tengah-tengahi dengan tiga ini, dengan sumpah, dengan nida, dengan nafi, maka tidak menasabkan. Sa'ajtahidu fi durusi, kemudian idzan al-ustadzu yukrimuka. Nah, ini yukrimuka. Idzannya ini enggak mempengaruhi kepada siapa? Kepada fi'il mudhari. Ini idzan. Paham tum? Wala mukai, la mukai yani la muta'lil. La mukai atau la muta'lil yani tansibu fi'lan mudhari'an biwasitati an mudmara ba'dahu jawazan. Safara Muhammadun ila Makkah liya'tamira. A'rib ya'tamira. Li harfu nasbin lam harfu ta'lil lam ta'lil mabniyun 'ala as-sukun. Aina sukun li mabniyun 'ala al-kasri. Aywa. Ya'tamira fi'lun mudhari' mansubun bi lam ta'lil jawazan bila ta'lil am bi an mudmarah. Ya'tamira fi'lun mudhari' mansubun bi an mudmarah ba'da lam ta'lil Jawazan wala wujuban? jawazan lam jawazan taqdiruhu huwa. Ma fi takdiran. Jawazan wa alamatu nasbihi fathatun zahiratun fi akhirih. Karir maratan ukhra Ya'tamira fi'lun mudhari' mansubun bi an mudmarah ba'da lam ta'lil jawazan mansubun jawazan wa alamatu nasbihi fathatun zahiratun fi akhirih wa fa'iluhu dhamirun mustatirun jawazan taqdiruhu huwa. Nah, itu baru jawazan takdiruhu huwa. Kalau jawazan tadi enggak. Wala mujahdin. Ada lamul juhud. Lamul juhud yansibu fi'lan mudhari'an biwasitati an mudmarah wujuban. Kalau ini wujuban. Wa dhabituhu an tusbaqa bima kana aw lam yakun. Nahu lam yakunil mu'minu liyaghtaba akhahu. Akhwat liyaghtaba Aribi akhwat.
أين أخوات موجودة؟ Dipersiapkan nanti ini apa? Liyaktaba, a'rib liyaktaba. Nah, li lamu juhud mabni ala kasri. Aywa. yaktaba fil mudhari mabni ala fathi fil mudhari laysa mabni. Fil mudhari mansubun ditisal bilamil juhud wujuban atau bi'an mudmaratan wujuban bi'an mudmara ba'da lamil juhud. Fi'il mudhari mansubun bi'an mudmaratan ba'da lam juhud wa fa'iluhu wa alamatu nasbihi al-fathatu zahiratu ala akhirih. Naam, wa alamatu nasbihi fathatun zahiratun ala akhirih fi akhirih. Naam. Wa fa'iluhu ad-dhamiru mustatirun jawazan taqdiruhu huwa. Naam. Jawazan taqdiruhu huwa. Jamil. ثم ذكر هنا الناظم وكذا حتى هنا يفيد الغاية أو التعليل نحو ذاكر حتى تنجح وينصب فعلا مضارعا بواسطة أن مضمرة وجوبا أيضا أعرب تنجح wujuban wa fa'iluhu anta. Naam, wa fa'iluhu dhamirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta. ثم ذكر الناظم أو تنصب فعلا مضارعا بواسطة أن مضمرة وجوبا يشترط أن يكون معنى إلا أو بمعنى إلى. يشترط بمعنى إلا أو بمعنى إلى. لأقتلن الكافر أو يسلم إلا يسلم. لألزمنك أو يقضيني يعني إلى أن يقضيني ديني وهكذا. أعرب يسلم أين mukabir itu satunya ada gak? Nah, iqra. Bi an mudmarah ba'da au wujuban
Naam. Wa fa'iluhu huwa, taqdiruhu huwa. Thumma dzakara an-nazim rahimahullah wal waw. Wal waw huna waw ma'iyah. Al waw huna wawul ma'iyah. Wa tansibu fi'lan mudhari'an biwasitati an mudmara wujuban. Wa huna syarat fi waw ba'daha an yataqaddama atau an tataqaddamaha nafyun atau talab. An yataqaddamaha nafyun atau talab. Jadi au di sini yang menasabkan pertama dia mudmarah biwasitati an mudmarah wujuban, kemudian harus didahului dengan apa? Dengan talab, penafian atau permintaan. Di antara permintaan ya hal ini tadi, hal pertanyaan ya, atau nafi. Halla addaita wajibaka wa yashkuraka abuka. Ini yang diinikan dengan apa? Talab. Atau misalnya yang dengan nafi. Yang dengan nafi contohnya misalnya la yuhmilu talibun durusahu wa tanjaha. La yuhmilu talibun durusahu wa tanjaha. La yuhmilu talibun durusahu wa tanjaha. Ini kalau nafi. Kalau nahi bagaimana? Kalau nahi contohnya la tashrab atau la ta'kulus samak. La ta'kul. La ta'kul as-samaka wa tashrab al-laban. Huna wa tashraba. Huna aidan la yuhmilu talibun durusahu wa tanjaha. La ta'kul as-samaka wa tashraba al-labana. Ini contoh pada apa? Nafi. Halla addaita wajibaka wa yashkuraka abuka. A'rib wa yashkuraka. Wawul ma'iyah. Naam. Ba'dal waw wujuban. Mana fa'ilnya? Abuka, fa'ilnya abuka. Udah cukup sampai situ. Naam. Thumma na'ti ba'da dhalika ayuhal ikhwah fi nawasib zakara al-fa wal-fa fi jawabin. Fa fi jawab huna ay fa sababiyah tansibu fi'lan mudhari'an biwasitati an mudmarah wujuban bi syarat an yaqa'a fa awil waw ba'da fi jawabi nafyin aw talab. La ta'si fatandama. Ini juga harus ada nafi atau talab. La ta'si fatandama. Dzakir fatanjaha.
La ta'si fatandama dzakir wa tanjaha. A'rib tandama. Naam. Bihi jawaban ba'da nafyin aw talab. Huna fil fa' wal waw aidan. Jadi dengannya menunjukkan jawaban setelah penafian dan permintaan. Kala tarum ilman wa tatrukat ta'ab. A'rib kamilan. Akhwat, a'rib kamilan. Aina akhwat? Sebelum kita istirahat. La tarum ilman wa tatrukat ta'aba. Wa tatrukat ta'aba. Yalla akhwat, aina akhwat? موجودة أخوات؟ يا أستاذ. نعم. لا ترم علما وتترك التعب. يلا بسرعة. لا حرف نصب. لا حرف نصب. لا ناهية مبني على السكون. لا ناهية مبني على السكون. تروم. يلا تروم. أنا أستاذ. نعم. لا ناهية مبني على السكون. تقوم فعل مضارع مجزوم بلام تاء بلا ناهية. بلا ناهية ناهية. مجزوم بلا ناهية مجزوم بالكسرة. mana kasrah? علما. mana kasrah? مجزوم بالسكون. مجزوم وعلامة جزمه السكون. مجزوم وعلامة جزمه السكون. علما. وفاعله أين فاعل؟ وفاعله ضمير مستتر وجوبا تقديره أنت. نعم. علما مفعول به منصوب وعلامة نصبه الفتحة. فتحة ظاهرة في آخره. فتحة ظاهرة في آخره. و حرف العطف. واو المعية هنا. واو المعية حرف العطف juga boleh. نعم. تترك فعل مضارع مرفوع بالضمة مرفوع علامة رفعه تترك نعم. تترك فعل مضارع منصوب وعلامة نصبه منصوب بماذا؟ منصوب بأن مضمرة. منصوب بالمضمرة بعد واو المعية. نعم.
ba'da wawil ma'iyyah. ba'da wawil ma'iyyah. Wujuban. Wa fa'iluhu. Wujuban. Wujuban. Wa alamatu nasbihi. Wujuban wa alamatu nasbihi al-fathatu. Fathatun zahiratun fi akhirih. Aina al-fa'il? Wa fa'iluhu dhamirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta. Nah, kita baca bareng-bareng ikhwah. Wa tatruka. Al-wawu wawul ma'iyyati. Aw wawul 'athfi. Mabniyun 'ala al-fathi. Tatruka fi'lun mudhari'un mansubun bi an mudmaratin wujuban ba'da wawil ma'iyyah wa alamatu nasbihi fathatun zahiratun fi akhirih wa fa'iluhu dhamirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta. At-ta'aba maf'ulun bih. Insyaallah kita lanjut pada al-jawazim setelah istirahat. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.